Nowend zusamme. Heut treibe mer mol die Alexander-Quest-Reihe voran und dann geht's in Farum Azula weiter. Viel Spaß. Ich hab ja das letzte Mal zumindestens, vielleicht auch das vorletzte Mal, aber auf jeden Fall das letzte Mal, hier bin ich rumgelaufen. Ich mach mal grad die Karte auf, da kann ich das besser zeigen. Und zwar bin ich rumgelaufen, hier oben im Schneegebiet, ne? Hier dazwischen, ne, warte mal, ich glaub hier, wo, also jedenfalls hier irgendwo so hoch, runter, ne? Hier links, rechts und alles drum und dran, ja? Weil da ja diese eine NPC war, diese Anastasia oder wie se heißt, ne? Die wollt ich eben machen. Stellt sich raus, die hab ich schon besiegt. Und das ist aus meiner Sicht auch das Problem bei Elden Ring. Also wenn man es jetzt mal mit GTA vergleicht, ja, das ist ja auch Open World, da hat man ja auch ganz viel Missionen, Nebenmissionen und, und, und. Aber da gibt's irgendwie in der Regel immer so eine Liste, wo drin steht, okay, die Mission hat man schon gemacht, die muss ich noch machen. Oder hier diese eine Mission, ja, diese Sidequest, die hab ich angefangen, da hab ich die ersten drei Punkte abgehakt, die letzten zwei, die fehlen noch oder so irgendwas, ne? Und sowas fehlt hier einfach, ja. Ich hab das Spiel jetzt über 150 Stunden gespielt. Ja, ich weiß jetzt auch net mehr, was irgendwie vor 50 Stunden war, ne? Also an der Stelle, das ist irgendwie so mit mein größter Kritikpunkt an dem Spiel, dass man an der Stelle eben so allein gelassen wird, ne? Also wie gesagt, hier hab ich schon gemacht und was stell ich noch raus? Hier hinne in der Kirch, ne? Da wollt ich jo hier die klein Latenna oder wie se heißt, beschwöre, damit die hier sich mit der Großdame unterhält. Stellt sich raus, han ich auch schon gemacht. Ja, da kann ich natürlich lang da hoch und runter flitze und suche, bis dat mo das E ingeblendet wird, für die zu beschwöre. Ja, also, die zwo Sache auf jeden Fall geklärt. Hammer schon gemacht. Zufällig, ja, also net, dass ich's quasi bewusst gemacht hätt. Hat sich einfach so ergeb. Gut, nichtsdestotrotz hatte mer ja auch noch das Problem, dass mer hier den Topf, den Alexander, net gefunden han. Und der versteckt sich hier. Und da würd ich sagen, da fange mer auch direkt mal an. Nachdem wir den Radahn gebatscht han, ja, da is hier dieser Ort der Gnade gekommen und stellt sich raus, hier unne is irgendwo der Alexander, da unne tut er so ganz melancholisch rum, ja, was macht er? Tut de Sandburg baue, im Sand spiele. Und mit dem müsse mer jetzt wohl hier noch schwätze, ne? Und wenn mer mit dem geschwätzt han, dann geht er vielleicht woanders an, mir gucke mo. Aber auf jeden Fall müsse mer das Schwätzche mit dem halle. So, na, gucke mer mo, was er uns zu verzähle hat. So, der tut jetzt schon die ganze Zeit so rumschaffe mit seine Hände, ne? So rumscharre. Aber so weit is er mit seiner Sandburg ja auch noch net, ne? Also, gucke mer mo. Ah, hello there. Gute. It was a battle marvelously fought. You are well and truly a champion, friend. I, on the other hand, am nothing but a crock. One hit was all it took to crack me, and for my insides to come spilling out. After that, I hid like a coward, and as such, I can hardly stand to face one such as you. So. Wir haben ja das schon mal geklärt. Jetzt weiß ich net, das hat die jetzt so nachgehallt, ne? Ich weiß net, hoffentlich is das jetzt nur, also is das gewollt vom Spiel, sonst muss ich wieder gucke, warum das wieder halle tut. But don't you think I've given up just yet. As luck would have it, there's a veritable mountain of warriors' bodies right here. If I can just squeeze this bunch down inside me, I'll be a mighty warrior again in no time. And you know, the bodies found here are exceedingly fine. Who could expect any less from the very warriors who fought in the Shattering? Größten aller Kriege, na ja, gut. Just you wait and see, friend. I'll grow even stronger. Ja gut, er is schon e bisschen so ramponiert und mitgenommen, oder? Next we meet. Also wenn man sich den so anguckt, ne, so die Hände oder so, ne? The bodies found. Who could expect Ah ja, gut, jetzt wiederholt er sich, dann Mir gehe mo irgendwo annerscht hin un dann gucke mer mo, ach, ich hab das immer noch so e bissje drin von Dark Souls un so, dass ich mich an die Orte der Gnade hinsetze muss, dass ich irgendwie reise kann, was jetzt hier jo nimmi der Fall is. So. Gehe mer, ich weiß jetzt net genau, wo der als nächstes hingeht. Ich würd jetzt, glaub ich, mo dazu tendiere, mo hier kurz zu gucke. Wobei ich glaub, dass der hinne in dieses Lavagebiet geht. Mir gucke gleich mo. So. Jetzt müsse mer also erscht mo gucke, dass mer hier irgendwie de Ton e bissje gefixt krieche, weil ich weiß leider net, wodran das liegt, dass der so nachhalle tut. Weil ich hab eigentlich nichts verstellt. Ja, mir gehn jetzt mo do runner gucke, wenn net, du mer mo kurz neu starte oder so. Vielleicht is dann weg. Müsse mer nur gucke. Ja, also die Richtung passt noch. Jo, weil wenn mer jetzt diese Alexander-Quest, die müsse mer, glaub ich, fertig mache. Un wenn mer die fertig han, die Alexander-Quest, dann könne mer, ja, do is er doch. I'm stuck. Hello? Hello? Anyone? Aha. Guck mol, mache mer. Brauche mer, gut, brauche mer eigentlich net, ne? Das gibt uns jo so, ja, ich bin do, mein Lieber. Hello. How nice it is to see a friendly face. As you can surmise, I've got myself stuck in another hole. Dumm geloff, ne? Would you mind helping me out again? Ah ja, gut, was will ich jetzt mache? Natürlich helfe mer dem, ne? Thanks in advance. I know you're the man for the job. You give me a good smack from behind. Ja, mach ich. Don't worry about my wound sustained at the festival. I'm stuck back together good and just give it your. Please. Wait. I have a terrible feeling about this. Aha, und zwar? Would you stop hitting me for a minute? Vielleicht sollt ich mo die Waff wechsle, was meent ihr? Is vielleicht doch e bissje zu heftig, oder? Ja, nemme mer mo einfach die Waff. Das is mer dann, glaub ich, doch e bissje. Cease, please. Just stop a moment, I beg. Ja, was soll mer jetzt mache? Also, wenn ich das richtig in Erinnerung hab, müsse mer dem jetzt gleich e bissje Öl unnerm Arsch mache. Is nur die Frage, wie kriege mer jetzt Öldippche? Öltopf. Sowas kennt mer vielleicht gebrauche, ne? Feuertopf? Nee. So, zwee Öldippche. So, und dann müsse mer die wahrscheinlich irgendwie ausrüste. Hammer die hier? Oder wo hammer die Öldippcher dann? Ah, hier. Öldippche. Zack. So, jetzt hammer natürlich net so viel Versuche. Ah, nee, wart mol, wie, ah, R war das, genau. By the gods, you are a man of vision. This will have me as slippery as a toad. Ja, jetzt tust du rausflutsche. Right. Give me a good smack from behind. Ja, net, dass du mer kaputt gehst, du. Das is mir alles e bissje jauger, du. Jawohl, drauße is er. Kolleg. Hä? My thanks To you and your razor-sharp wits. Ja, jetzt is mir schon klar, ich bin halt schon en intelligentes Bürschche. As a token of my thanks, Aha, was kriege mer do? I'd like you to have this. Was is denn das? Dearie me. I'm oilier than a toad. Ja, jetzt kann schon schön massiert werre. There were countless oil jars back where I'm from, actually. And now I know what it's like to be one of them. Und jetzt? Yes, indeed. I too have a home. Though it is one to which I have vowed not to Warum return. das? Gibst du Grund vor? I thought I might look out from atop the cliff. But as I drew closer and closer, pow, wouldn't you know it? Aha. I was Tja, das is dumm gelaufen, ne? perfectly stuck in that blasted hole. I can feel the warriors inside admonishing me for my mawkishness. To walk the path of champions, one cannot cleave to the past. Das stimmt eigentlich schon, ne? Kannsch an der Vergangenheit ja nix mehr ännere. Muss nur vorne gucke. Cracking this vessel, I will forge myself anew in its flames. Hat er noch was zu verzähle? Fiery Mount in the north. I will forge myself anew in its flames. Ja, aha, aha, aha. Noch was zu verzähle. Fiery Mount. I can Ja. strengthen myself there without fear. Aha. I will forge myself. Gut, gucke mer dann mo. Komm, die zwee Sache do sammle mer grad noch in. So, und dann müsse mer jetzt mo hier unglücklicherweise das Spiel beende. Und mir gucke mer mo, gehn mer mo kurz raus, ob dann dieses Nachhalle vielleicht weggeht. Weil das is natürlich unschön. Kennt jetzt natürlich auch sinn, dass das nur bei mir uffm Kopphörer so is, ne? Aber eigentlich schon nix geännert. Die ganze Zeit hat das einwandfrei funktioniert. Warum soll das jetzt anfange, do rumzuhalle, hä? Oder is noch irgendwie... Eigentlich net. Naja, vielleicht is jetzt nur im Neustart jo weg. Dieses Echo do, ne? Schau mer einfach mo. Ich hatt jo e bissje rumexperimentiert, weil mer jo immer dieses Knistere gekriet han. Das war dann irgendwann weg, das war dann in Ordnung. Aber es hat jo jetzt eigentlich nix geännert, wo mer jetzt sage dät, na ja gut, do kommt jetzt e Halle ins Spiel. So Echo. Na ja, gut. Mir gucke mo, wenn net, versuch ich hier das, was ich audiotechnisch umgestellt han, nochmol rückgängig umzustelle. Im Menü war das jetzt aber net, dät ich sage. Das war dann erscht im Spiel. Ich glaub, jetzt is weg. Na ja, gut, mir gucke mo. Also das Knippelche, do mache mer aa weg. Ja, was is das jetzt für e Händler, der do sin soll? Was hast du jetzt zu handle? I'm headed to the fiery mount in the north. I can strengthen myself there. I will Ja gut, so weit ware mer schon emol. Knallkopp. So. Pass uff, dann, das is jo do hinne. Dann gehn mer do halt nochmol an und dann gucke mer mo, was passiert. Und dran denke, Waff wechsle, ne? Ich han jo ewe die Waff, weil die anner, ne, net, dass die e bissel stark war und dann hier de halwe Arsch abschlaat. Das heißt, müsse mer hier, so. Easy. So, und jetzt stecke mer fescht. Stark. Ah jo, natürlich. So, jetzt müsse mer wieder do vorne links, weil dat mischt jo dann Sinn. Ja, ja, es is in Ordnung. Heit net. So, guck mo, do kenne mer vielleicht e paar Rune mitnemme, wenn die sich kaputt schlage. Wie sieht denn das do aus? Nemme mer die grad mit, oder? Du mer grad mo mitnemme. So. Hän mer die nämlich schon mo mitgenomme, wenn se uns das so anbiete quasi. Also uffm Servier, ne, uffm Silbertablett. Schmiedestein der Stufe 3. Ich glaub, Einser, Zweier hammer gefehlt. Dreier bin ich mir grad net so sicher. Ah, do ging's. Nee, wart, mir müsse jetzt. Ah. Na ja, gut. Mer kann jo aa mo e bissel dappig sin zwischedurch. Ah, Schäne schon. Aha. Es hört sich jetzt schon alles e bissje merkwürdig an, ne? Ich bin mir net so sicher. Also ich dät saan, steige mir do ab, kenne mir dann schwätze, wie sieht's aus? Ja. Ja, lang Sitzung, ne? Ah, good sir. What business might you have in such a place as this? I hardly think you're here to temper yourself with flame, considering that fleshly form of yours. Your timing, though, is impeccable as ever. Ja, ich hab e gutes Händche für sowas. I've been making just the thing for you on my journey here. Take it. I'm sure it'll suit you to a T. Bin ich mal gespannt. Gefäß, stark. But it's hardly more than lukewarm here. I won't be able to temper my body such that it'll never crack again. Tja, was will ich jetzt mache? There's an old saying I've caught wind of. Okay. Above the lofty clouds, the icy giant's peak doth soar. Here lieth the flame of ruin, which ever burning roars. Perhaps I'll head eastward. Is das dann... There's an old saying I've caught wind of. Above the lofty clouds, the icy giant's peak doth soar. Here lieth the flame of ruin, which ever burning roars. Flamme des, ja. Also es hört sich zumindest jetzt aus meiner Sicht mal so an, als wär das hier das Teil. Ja, ich weiß jetzt net, mir gehe einfach mal hin und dann gucke mer mal, ob er vielleicht dort erscheint. Aber ich glaub, der kommt dann ach noch mal irgendwann später in Farum Azula. Ja, do heer ich en auf jeden Fall schon mal net. Dann hat sich die Geschicht schon mal erledigt. So, bevor mer jetzt in Farum Azula weitermache, oder wie's heißt, han ich hier noch zwei Marker gesetzt. Und zwar hier einer. Und wo war denn der zweite? Hier. Gut, der hier, der hat sich insofern erledigt. Ich glaub, do könne mer erscht hin, wenn mer in Farum Azula mal ware. Aber hier, do war ach noch irgendwas. Das tät ich mir mal noch gern angucke. Das is diese Kirche der Drachenkommunion, oder wie se heißt. Und do is ja ach noch so e Dippche, mit dem ich interagiere kann. Do hinne is es. Und do bin ich mir net sicher, was dann passiert. So, ne? Ritual der Drachenkommunion. Is jetzt wieder wunderbar. Jetzt weiß ich gleich, was passiert, ne? Aha. Kanalisiert den Drachen und stößt einen Flammenodem aus. Uiuiuiui. Stößt Agels Flammenodem nach oben herab aus. Gut, das kann ich mir eh net, ne? Lindwurm und stößt den Magma-Odem aus. Was hammer do? Drachenklauen. Uiuiuiui. Was hammer das? Das tät mir eigentlich gefalle. Das tun mer uns mal zuleje. Mir han jo e paar von dene Dippcher do. Ich weiß jetzt halt net genau, was das, also kann ich das dann einfach so ausrüste? Und krieg ich die Dinger dann quasi, wenn ich e Drache kaputt schwade, kommt dann do was dazu? Oder wie is das? Ja gut, mir gucke jetzt mal. Mir verlasse die Geschicht jetzt mal. Und dann gucke mer mal, ob mer das ausrüste könne. Gut, das, stopp, eins zurück, das brauche mer nimmi. Und wie hab ich dann die Zauber noch mal ausgerüstet? Wie war denn das? Samo. Ah, ich glaub, das muss ich irgendwie am Ort der Gnade mache oder so, ne? Kann ich hier Zauber lernen? Genau, hier kann ich die ausrüste. So, jetzt wär halt quasi dann die Frage. Hier hammer die, ne? Scharlachfäule. Bla. Und blub. So. So, jetzt gehn mer mal hin. rüste uns mol hier unser Gerätche aus. So, do war doch ewe so e Held rumgeflitzt. Jetzt pass uff. Hier, Scharlachfäule-Gedöns. Wo bisch de? Das probiere mer jetzt mol direkt aus. Do is doch ewe eener rumgeflitzt. Do, pass uff, zack, do. Schon was für dich? Stark. Alter, kann der ach Flamme speie? Das is jo gemein, hä? Wow. Es is eigentlich schon ganz geil. Das Doofe an der Geschicht is so e bissje, find ich, dass das relativ lang braucht, bis das mo abgeht. Also bis mo losgeht, ne? Und ich find das ach unheimlich schwer zu time sozusagen, wann ich denn in der Reichweite bin und net, ne? Also, weil du hast jetzt net wie beim Schwert irgendwie e Klinge am Start, wo du sagen kannst, ja gut, hier, ne, bei der Kling do, das is, so sieht man ja ungefähr, wie lang die is, ne? Das is die Reichweite, ab geht's. Sondern das is do, find ich, e bissje schwieriger. Ja, gut. Aber an für sich find ich das gar net so schlecht, ne? So e bissje Scharlachfäule am Start, wenn mer's brauche. Und dann tät ich sagen, gucke mer jetzt mol hier weiter. So. Du, wo gehn mer hin? Dort, wo's hell is oder dort, wo's dunkel is? Ich glaub, do kame mer her. Aha. So. Tschüss. Wie viel gewwe die? 1500, naja, gut. Is jetzt net so verkehrt, ne? Oh, oh, oh. Deetsch du grad e bissje zu mir komme, weil do sin mir zu viel Köder am Start, ne? Ja, komm. Her, du. Au, au, au. Jo, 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 mach dich mol locker. Alter, der haut aber bese rin, hä? So. Der war e bissje schwieriger wie die annere, oder? Hat ja genauso viel gebt, ne? Ich han jetzt net kee Acht unne druff gehat, aber ich glaub schon. Ach, das sin gar kee Köder, das sin ach die gleiche Viecher. Ei, das wusst ich net. Jawohl, schää vun hinne. Ah, es hat net gereicht, ne? Der hat noch so e bissje, ne? So e kleiner Dreckfuhler is noch stehe geblieb, ne? Ach, Frechheit. Normal misst der direkt dot sin. Und guck mol, wenn ich dem, ich tu dem jo quasi es Schwert vun hinne de Arsch hoch in de Hals schiewe. Und dass der das überlebt, das find ich eigentlich net in Ordnung. Gut, also hier, das wär schon mol geklärt. Das heißt, mir müsse ins Dunkle gehe. Do hab ich natürlich unheimlich viel Luscht druff. Aber vielleicht werd's jo gar net so dunkel und es werd gleich wieder hell. Da, einwandfrei. Was war denn das? Was is denn das? Aha. Also jetzt no offense, but, aber das sieht jetzt grafisch net so gut aus, oder? Es sieht jetzt, ich weiß net, irgendwie so e bissje so Bitmap-mäßig aus. Ich kennt mir irgendwie vorstelle, dass do gleich irgendeiner runnergehupst kommt und dann Krawall will. Ah jo, kommt do einer. Ah jo. Was, nix. Nee, stopp, stopp, wart mol. Nee, nee, nee. Ah jo, was hat er da noch alles? Es Blitzschwert hat er ach am Start, das braucht er natürlich. Ich hab mir übrigens mol so, ah jo, Feuer kann der, der kann alles. Der kann Feuer, der kann Blitz. Ich hab mir übrigens mol so Arznei zusammegebraut. Und zwar mit dem Hintergedanke, die hab ich so zusammegebraut, dass ich zum Beispiel, ah fuck, hoffentlich mei Rune net verliere, wenn ich abnibbele. Das Ungünstige an der Geschicht is, das hält net so lang an. Un wie mer das so aus Elden Ring oder ähnliche Spiele von From Software kennt, dort steht dann zwar, na ja, das hält jetzt net ewig an, das hält kurz an, aber die sagen jetzt net, kurz is 10 Sekunde, 30 Sekunde, Minute, 5 Minute. Was is kurz? Also das war auf jede Fall kurz in dene ihrer Meinung nach. Ne? Das is schon mal ganz praktisch, weil dann brauch ich net zu gucke, wie komm ich an mei fucking Seele wieder dran. Die hab ich direkt wieder am Start, so wie das sin muss. Un ich geh mal davon aus, dass der jetzt gleich wieder do runnergehupst kommt. So wie das sin muss. Jetzt renne mer do einfach durch. Gut. Nein, net gut. Nein, aa net gut. Jawohl. Geb em nur. Noch emol. Stark, noch emol hinnerher. Shit. Also das Feuer, das zeppt schon rin, muss ich sagen, ne? Wie viel Energie hat denn der jetzt noch? Kennt der mir das grad noch kurz verzähle? Gut, so viel war's nimmi. Uralter Drachenschmiedestein. Net schlecht, Herr Specht. So. Gut, das Item hammer geholt. Dann hammer do vorne noch e Item, ne? Müsse mer uffpasse, dass mer do runnerpurzele. Drachenwundenfett. Ah ja, gut, warum net? So, un do owwe scheint's weiterzugehen, ne? Hier is jetzt net irgendwie unsichtbare Wand oder so. Also sichtbare Wand, die ich kaputt schlage kann, sage mer so. Mhm. Gut. Ah ja, das kenne mer gebrauche, ne? Dann pflanze mer uns do einfach an, oder pflanze mer uns do hin? Mal gucke. Ah ja, komm, hopp. Warum net? So. Die Geschicht is jetzt folgende. Mir han jetzt 62.000 Rune. Das is awwer noch net genug. Ach, shit. Ja, is schwerhörig, gut. Das is noch net genug zum Levele, das heißt, mir müsse jetzt erscht noch e paar Leut verdruspele. Mhm. Das scheint awwer der Einzige zu sin, der do rumschlappt. Dann losse mer den grad mo schlappe, den kleine Trottel. Dann tun mer uns von hinne un dann gibt's schöner Einlauf mit meinem Blutschwert. Jawohl. Ach, so macht das gleich viel mehr Spaß. So, was gebst du mir? Zeig mol her. Ah jo, wo kommt denn der jetzt her? Ich glaab's hackt, ey. Schon extra do gehockt un han geguckt, ne? Is do noch eener, is do noch eener? Nee. Un uff eemol kommt der do angehupst. Die Särge do, die kann ma jetzt net irgendwie uffmache oder so, ne? So, was gebst du mir? Schmiedstein 7. Do han ich eigentlich genug von. So, do kennt ma jetzt natürlich aach unner Umstänn runnerhupse. Mir kenne aach sogar hochhupse. Awwer runnerhupse is vielleicht gar net nötig, weil mir dort eh wahrscheinlich, denk ich, gleich hinkomme, oder? Do is jetzt vorerscht mo nix zu hole. Kee Thema. Ich deet sage, mir gehe se erscht mo hier weiter, weil net, dass ich jetzt runnerhups un komm dann hier irgendwie nimmi zurück. Aha. Schad. So, Kolleg, komm her. Ja, schön do her. Nix gibt's. Jetzt bin ich dran. Ja, ich kann das aach. Net nur du. So, der kam do hinne her. Is do hinne jetzt noch was? Das is irgendwie aach wieder so verdächtig. Ah, hier geht's um die Eck. Ja. Gut. Das hätte mer geklärt. Schon der Steh, alla hopp. Ja, was mach ich denn jetzt? Geh ich jetzt owwe weiter? Geh ich runner? Das is doch Scheißdreck. So. Oder komme mer do sogar quasi an de gleicher Stell am Ende raus? So, do geht's naus. Ja, hier geht's naus, do geht's nunner. Ach. Du ich mer Blitzgroßbolze. Aha. Es sieht aa wieder aus wie Fall, ne? Ah jo, was geht denn do unne ab? Wie hat denn der mich überhaupt gesieh? Ich steh doch do im Dunkle. Ja gut, wenn der do unne Krawall... Ah jo. Wenn der do unne Krawall macht, ja, auf der annere Seit, wenn ich jetzt so nausgehe, sieht aa so aus, als gäb's do Krawall. Ach, weesche. Wenn du links gehst, sieht's so aus, als kriegst du uff die Ohre. Wenn du rechts gehst, sieht's aa so aus, als kriegst du uff die Ohre. Würd mich jetzt aa mol interessiere, ob ihr mich überhaupt heere. Weil hier mei schönes Mikrofon gar kee Ausschlagzeit. Ach ja, jetzt is es. Kann der mich jetzt vielleicht mol kurz 5 Sekunde in Ruh losse, dass ich hier... Kennt ich mich jetzt schon wieder uffrege. So, egal. Dann gucke mer jetzt mol, ob mer das hier noch mol gemacht krieche, dass vielleicht aa Ton kommt. Gut, also. Dann geht's jetzt endlich weiter. Und zwar. Ach so, ja. Aber den zwotte, den seh ich hier jetzt noch immer net, ne? Hier gibt's nichts zu sehen. Gar nix gibt's hier zu gucke. Komm schee do her. Jawohl. Einwandfrei. So, stark. So, jetzt kriegst du wieder schöne blutige Einlauf. Meine Rasierkling. Ach, vielleicht ach doch net. Wow. Wo kam dann jetzt der annere Held wieder her, hä? Gut. Das hätte mer geklärt. So, jetzt war, glaub ich, rechts noch einer. Aber net links. Das heißt, mir sollte auf jeden Fall rechts den zuerscht mache. So, jetzt bin ich dran. Gut. So. Hätte mer den aach. So, und jetzt do unne de Blitzmeister. Is die Frage, ob mer net vielleicht zuallererscht unser Rüncher hole. Stark. So, und jetzt, wo is er, de Blitzmeister? Tschüss. Alter, wo kommst du dann her? Spring mo weg, du, hopp. Das hat kee Wert. Nochmo einer hinnerher. Alter. So. Das is do hinne de Blitzmeister. Gib. Spring weg, spring weg. Alter, wo kommt denn der jetzt her? Is do irgendwo e Loch oder was? Das gibt's doch net, dass du. Eieieiei. Wie ärgerlich. Wie ärgerlich, wie ärgerlich, wie ärgerlich. Gut, die do Geschicht, die kriege mer ja, denk ich, so hin. Un jetzt ach kee Luscht, immer so langsam durchzuflitze. Der kriegt jetzt direkt sei Schlee ab. So, wo is der anner Held? Also ich hab noch immer net rauskriegt, wo der do herkommt. Ich hab's noch immer net rauskriegt, wo der herkommt. Tut der vielleicht do irgendwo uffm Balkon warte? Ich weeß net. Egal. So. Wo is der anner Held? So, komm do her. Komm zum Papa. Jawohl. So. Ee Schlag kriege, das reicht dann awwer aach. So, mei Rühncherlei, jetzt natürlich do unne im, wie nennt mer das? In der Höhle der Löwen. Das heißt, was mir jetzt mache is, mir renne do erscht mol emol derch. Hole uns unser Rune. Dann renne mir schnell nochmol zrick. So. Ah jo. So. So, komm her. Du kriegst aa noch dei Schlee. Hot das Blitze jetzt mol langsam e End do? Wer macht dann do die Blitze? Der muss sich jo dann do noch irgendwo verstecke, oder net? Is der etwa? Aha, do owwe is er. Komm her, mei Lieber. Wenn ich allewei zu dir komme, dann bist du fällig, mei Lieber. So. Nemme mer noch so e Fläschelche, nur für de Fall der Fälle. So, jetzt hot das awwer mol e End, oder? Männer, reicht jetzt mol nochmol. Gut. Ich glaab, do kam ich her. Dann bin ich hier runner. Un ich deet sage, do vorne den Ort der Gnade hole mir uns jetzt mol. Is halt insofern e bissel blöd. Do müsst mer jetzt irgendwie theoretisch hier wieder durch, ne, um, komm, das do hole mer uns aa mol. Klangperle des, die is richtig gut. Dann kenne mer, glaab ich, jetzt die 8er, 9er Dunkelschmiedesteine hole. Das heißt, die hammer gebraucht uff jede Fall. Un dann gehn mer jetzt gradaus durch uff den anner Balkon. Der sieht nämlich aach aus, als wär das e Fall, ne, oder? Ach, es schreit förmlich deno. Obwohl, vielleicht aach net. Was hammer do? Heldenrune 2, alles klar. Hammer do aach noch was? Nee, schad. So, Uffzug, geht der, geht der net? So. Jetzt muss ich awwer iwwerlehe, owwe war mer aach irgendwie, do ging's, glaab ich, gradaus aach noch irgendwo hin, ne? Das heißt, do müsse mer dann uff jede Fall aach noch gucke. Alter, was is denn das? Also ich glaab, ich geh se erscht nochmol hochgucke, bevor ich hier unne weitermach, weil do konnt mer, meen ich, gradaus aach noch durch. Bin ich mer eigentlich ziemlich sicher. Sag mol, hot das Schwert do Knick? Ach nee, das is nur durch mei Bläschen, ne? Ja. So, jetzt, ne, ich han jetzt noch immer die Blos um mich drumherum, awwer ich weeß jetzt jo net, ob ich jetzt dann trotzdem die Rune verliere deet oder net, ne? So, un hier. Ja, das hot mer net gesieh, oder? Ja, so, naja. Goldene Rune 12, gut, alles klar, nemme mer mit. So, jetzt geht's hier weiter runner zum Ufzug. Un hier ging's awwer, glaab ich, aach weiter, ne? Oder wie war das? Oder? Wart mol. So, hier geht's net weiter. Was sehr betrüblich is, weil do hätt dann kenne wenigstens Items sin. Okay, dann hier. Ja. Also hier deet's, glaab ich, aach weitergehe. Okay, hier muss ich dann runnerspringe. Is das zu hoch? Ah, ne, uff. Also bevor ich das jetzt ausprobiere würd, geh ich, glaab ich, lieber dann doch nochmol de Ufzug runner. Weil ich könnt mer aach vorstelle, dass wenn mer de Ufzug runnergehe, dass mer dann hier unne hinkomme. Un was mer aach mol gucke könnt, is, ob hier noch irgendwo was is in irgendeiner Eck. So irgendwie so Durchgang oder sowas, ne? Sieht jetzt awwer uff de erschte Blick mol net so aus. Awwer jetzt hopp, der Ort der Gnade, der is schun saubleed, oder? Also wenn du jetzt dann wirklich an dem Ort der Gnade weitermache musch un willsch dann hier rüwwer, dann musch die ganze Trottel do widder kaputt schwade. Also Spaß macht das keiner. Just saying. So. Na, gucke mer mol. Kann jo net mehr wie in die Buchs gehe. Ja, ne, jetzt zum Beispiel hier, ne? Ich kennt jetzt mich quasi hier runnerfalle losse. Ah, oh, ah, stopp. Dann kenn ich quasi hier rüwwerhupse. Nein, nein! Stark. Ohne dass ich jetzt schun viel von dem Level gespielt hab, kann ich ei Sach ganz klar sage, nämlich, das Level un ich, mir wäre mit hundertprozentiger Sicherheit kee Freunde. Un warum wäre mir kee Freunde? Weil do muss ma ja öfters mol springe. Un Springe is in dem Spiel halt richtig geil gemacht. Kommt der? Bleibt der fort? Fortbleibe wär mir lieber. Gut. Schwierig. Jetzt laufe mir do drüber, dass der wieder hochgeht. So, wo ware mir jetzt so hingegange? Ich glaub, mir ware hier runner, ne? Ja. Gut, so. Gut. Jawohl. Ja, ja, ja. Gut, nochmol. So. Hundertprozentig is das do Fall. Ne, do hinne is es Item, in de Mitte Haufe nix. Do kommt jetzt wahrscheinlich gleich wieder e Drache runnergesterzt. Irgendwas heer ich doch schon. Ah, jo, kommt de Drache runnergesterzt. Au, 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 das, oder? War Ringgepfau. Nein, das war's falsche Knäppche. Nein, das war aa net das richtige Knäppche. Ey, 2 Stunn hab ich gesagt, ne? Also, bevor mer do gleich ausraschte, du mer uns lieber an die 2 Stunn halle. Ei, was is dann jetzt los? Laaf ich jetzt langsamer oder was, weil ich e Speer in der Hand han? Ihr kennt's grad meene, ey. Un nur, dass mer mol drüber gesproche, das werd jetzt noch richtig geil, weil ich muss jetzt erscht mol do drüber hupse. Un wie groß is wohl die Wahrscheinlichkeit, dass ich in den Abgrund stürze? Ich tät sage, net so gering, ne? Das wär mol geili Arznei. Dass mer quasi zu Genauso gemacht wie ewe. Genauso gemacht wie ewe. Un? Runnergefall. Kennt ich jetzt schon wieder kotze, ey. Ohne Scheiß. Leit, glaab ich, dann wirklich an dem dappi Speer, ey. Is dann vielleicht schwerer un dann laaft er net so schnell oder is irgendwas, ne? Aber eigentlich war er doch druff, dem Scheißsteen. Och, jo, ich weeß aa net. Irgendwie so teilweise macht's halt wirklich kee Spaß. Jo, do kann ich der, mein null Seel, die kann ich grad behalle. Stopp, so, jetzt. Der ewe genauso gemacht un was war? Nix war. Ja, jetzt brauch ich das so Ding aa nimmi. Un das für was war's? Schmiedstein der Stufe 8 oder so Rotz. Shit. Stopp. Ach, shit, do is er drin gehaue. Nein, was? Wie hat er denn das gemacht? Jetzt macht's doch mol locker. Nein, net runnerfalle, net runnerfalle. Schlabbertränkche, Das is halt Rotz, wenn die Gegner so groß, ne? Du siehsch kee Energiebalke, du siehsch net, was se iwwer der mache, ob se aushole, ob se grad Feuer spucke wolle, siehsch du nix. Ja, wunderbar, mei Arzneimittel hot mer mei null Rune gesichert. Dass die null Rune jo net verlor gehe. Ich mein, stellt eich das mol vor, wenn die null Rune verlore gehe würde. Ja, soll ich dich mol net ufrege. So. Was soll denn das? Emol geht's, emol geht's net. Lass doch die Leit verarscht, oder net? Ich war awwer ach, ja, ich bin echt einfach streckeweis saubleed. Weescht, ich han jo schun gesaat, du, das do is bestimmt e Fall, guck dir das mol an. Das is uff jede Fall e Fall. Ne? Do is e Haufe nix, das is hundertprozentig e Fall. Un hätt ich jo kenne das Arzneifläschelche vorher nemme un dann wär jo alles gut gewes. Ich will net wisse, wie viel Level mir do schun verdummbeitelt hun, weil mer druffgang sin. Jo, komm, die bleiwe jetzt grad leie, die 0 Rune. Wirklich Glick gehat allewei. Awwer der Glick gehat. Scharlachfäule brauche mer net. Hier, so. Auf geht's. Wo kommt der? Ah, do kommt er. So, komm, noch eemol vielleicht oder zweemol. Gut. Wie viel gibt der? Was, was, was? Ach, do kennt ich mich jetzt schon wieder aufrege. Jetzt han ich 100.000 Rune gege 25 getauscht. So, hier is awwer jetzt erschtmol nix, ne? Kennte mer uns theoretisch eenfach in de Dod stürze. Ich will nur erwähne, dass ich's net vorhatt, ne? Also ich wollt's net. Awwer aus weiser Voraussicht hab ich mei Arzneifläschelche diesmol vorher genomm. Stopp. Ich muss jetzt. Nee, ja, is in Ordnung. So, jetzt. Passt. So, un steht sahn, jetzt geh mer links rum bei dene komische, hässliche Viecher. Die sieht so aus, als würde die so Madeviecher uff ene druff spucke. Also das heißt, die mag ich jetzt schon net. Geh mer jetzt erscht mol hier. Gut, also ich kann hier jetzt theoretisch sage, ich geh hier runner. So wär ich dann quasi so annerscht daherkomme. So, ich will jetzt eigentlich nur gucke, ob hier irgendwie noch was is. Das sieht jetzt awwer vorerscht mol net so aus. Ah jo, du so Madeviecher-Rotze, ey. So. Jetzt 2500, kann das sinn? Oh, ordentlich, oder? Boah. Ey, wissen ihr was? Do mache mer gar kee Experimente. Do stelle mer uns einfach mitte rin. Noch eemol, komm, jawohl. Das muss ich sage, so is er dann halt schon sehr schwerfällig. Ich hatt awwer eigentlich ach gehofft, dass ich se alle drei uff eemol erwische. Was dann natürlich ach net der Fall war. Aha. So. Tschüss. So. Ach, übrigens, wo ich das grad insammle, mir hatte doch, ich meen, das wär e Rune gewes. Net e Rune, hier, Talisman, oder? Was hatte mir dann do ingesammelt? Das war's net. Jetzt war's beides aach net. Dann war's doch kee Talisman, dann war's doch irgendwas anneres, ne? Ja. Zumindest würd ich jetzt hier net. Also ich würd jetzt hier nix Neues erkenne. Die hatte mer, glaub ich, alles schon. Er hat do irgendwie e ganz komischer Name gehat, den ich jetzt nimmi im Kopp han. Gut. Oh, was geht mit dir ab? Guck mol, was is denn, wenn ich jetzt hier runnergehe? Ah, das war's falsche Fläschche. Wo kommt denn der jetzt her? Sunscht hascht du aa nix zu tue, hä? Ajo, ajo. Komm do nuff jetzt. Jo, spuck do unne nur erum, ey. Wart nur, wenn du mir gleich vor die Flinte kommsch. Wo is er denn jetzt? Alter, sin do zwee oder? Ah ne, der hat sich uffgebluschtert, ne? Ach, so is der hochkomm, ne? Der hat de Hals dick gemacht un dann war er quasi mit em Hals do owwe, mit em Rescht do unne. Ah jo. Ah, des is jo aa Arschkeft, ey. Ich wollt grad sage, spring weg, spring weg. Tot. Ich seh das schon komme, das Gebiet un ich, mir wäre net besonders große Freunde. So, will ich nochmol was zum Trinke inschenke, du. Eigentlich sin die Viecher jo net so schwer, ne? Aber sag mol, was dann beim Was dann beim Speer vom Mohg halt schon gut is, der dut die halt mehr stunne als mei Blutschwertche, ne? Ich mään, in der Richtung gäng se raus. Ja, ja, ja. Gut, awwer eigentlich misst mer doch jetzt an unser Rüncher relativ, ah jo. An unser Rüncher misst mer jetzt eigentlich wieder relativ easy drankomme. Hat hier hinnerm Baum eener gestann? Nee, das war hinner dem anner Baum do unne, ne? Na, komm. Gut, also, die hammer. Ach, wissen, jetzt hätt mer quasi schon fascht wieder, ja, obwohl, sin mer aktuell schon bei, ich glaab, mir sin jetzt mittlerweile schon bei irgendwie 200.000 Rüncher, die mer brauche, theoretisch. Ja, der Mohgs Speer, der zeppt schon mehr rin, das muss mer schon echt sage. Also, der, eemol hoch in die Luft geschwart und dann sin quasi die Viecher tot, ne? Das is schon geil. Muss mer halt schon wirklich sage. Am liebschte dät ich dem jetzt von hinne eener gewwe. Das geht natürlich wieder net. Gut. Jetzt dät ich sage, du mol vorsichtshalber mol uffülle. Genau. Un so, do unne war doch jetzt awwer aa noch eener, ne? Genau, do unne. War der das? Oder is do noch eener? Gut. Schad. Ah jo, wo kommt der dann jetzt schon wieder her? Ach, s is doch wohr. Un wie weit kann der kotze, ey? Es gibt dem Ausdruck, ich kotze im Strahl, ganz annere Bedeutung. Ich war noch am Überlege, ob ich dieses Parfümfläschche nemme soll oder Arzneimittelfläschche. Ich hat mich dagege entschied. Wie findt der mich dann immer? Das is doch net normal. Ich weiß jetzt ach net, wie mache mer den am beschte? Oder ich muss halt wirklich de Speer nochmol auspacke für den eine do. Geilste wär's halt, der wird uns gar net erscht siehe. Oder beziehungsweise siehe vielleicht schon, aber zumindest mol erscht merke, wenn's quasi schon so gut wie zu spät is. Ähnlich wie der Done do, ne? Uh, das war aber jetzt ach viel knapper, als ich das eigentlich wollt. Ja, der Shit do, der hängt ach noch e bissche no, ne? Der geht net sofort weg. Das is halt der Scheiß. Gut, jetzt hole mer uns als allererscht, hole mer uns mo unser Rune. So, da kommt der Kollege do dran. Gut. So. Dann nemme mer uns de Speer in die Hand. Dann stelle mer uns do wieder in die Mitte. Du emol in die Luft mache. So. Stark. Wo kommt denn das bitte her? Ich han gedacht, der wär aa tot. Kann mer jetzt mol einer erkläre, warum der rechte tot is un der linke net? Das ergibt ja net wirklich Sinn. Ach, ich hasse die Drecksviecher mit ihrer Todespest. Hab ich net Globuli do degehe? Ich glaab schon, so schwarze. Also wär's hier vielleicht gar net schlecht, wenn mer mol so schwarze Globuli ausrüste däte. Einfach für de Notfall. Siwwe Stick. Das is schon mol net verkehrt. Kenne mer bei dem aa e bissel cleverer sin? Pass uff, wenn mer jetzt so hier so, ja. Un dann. So, wo jetzt die Todespest herkommt, weiß awwer ach kee Schwein, weil das geht eigentlich gar net. So. Speer. Ab in die Luft. So, jetzt awwer. So, un der anner, der is jetzt hier um die Eck. Kann das sin? Ja. Dann mach's halt so. Der hält mehr aus, ne? Oder? Der hält doch mehr aus, ne? Ach jo. So. Der Drecksköter do. Das wär's jetzt gewes. Das wär jetzt die Krönung gewes, wenn der mich jetzt umgebrungen hätt, ey. Hätt ich wieder tief durchatme müsse, dass nix kaputt geht. Irgendwie so Höhle oder so gibt's hier jetzt in diesem Farum Azula net, oder? So Mini-Dungeons. Owe war, glaab ich, aa noch eener, oder? Der war irgendwie hinterm Baam. Ja. So, knapp war's, awwer hat gereicht. So. Aha. Was is denn das? Also jetzt mol unabhängig davon, dass hier hinne weitergehe wird, is mir das hier ins Auge gesprungen. Deswege gehn mer do direkt mol hoch. Oh, do is aa Blut an de Wand. Ach, Rieseleder, ne? Un dann kenne mer wahrscheinlich do runner in de See hupse, glei. Is jo gar net so schlecht, weil do hammer vun do owwe glei mol e bissel bessere Überblick. So, wenn mer jetzt so weitergang wäre, hier in der Eck, ne? Dort runner, runner, runner. Dann wäre mer do unne aach bei dem See do rauskomme. Ja, gut. Un dann kenne mir gleich hier runnerhupse un dann quasi das Gleiche. So, tschüss. Gut, was krieg ich von dir? Schmiedstein der Stufe 8. Na ja, gut, kennt besser sin, kennt schlechter sin. So, jetzt, so kenne mer uns einfach so runnerhupse losse. Jawohl. Ich weiß net, das is irgendwie aach so e bissje bleed, dass ich jetzt so runnerhupse, statt dass ich einfach die Leiter nochmol runnergeh, wo ich weiß, ich geh net dabei druff. So, jetzt hier de letschte Sprung, ne? Ja, gut. So, das is aach e großer un e kleiner, ne? Das heißt, die halle wahrscheinlich aach e bissje mehr aus. Ich würd vielleicht mol kurz hier so um die Eck lunsele. Was mer hier noch so han. Bevor ich mich jetzt gleich an die dran wage. Für die ich jetzt awwer vielleicht wirklich vorher das Fläschelche nemme. Für das nochmol uffülle. Werd mer de Mohgs Speer in die Hand nemme. Un dann tät ich mich do so e bissje von hinne. Un dann So. So, jetzt hammer do driwwe noch eener. Sag mol, hoscht du do net gesieh, was du mit deim Kolleg gemacht hoscht? Würdscht du do net liewer, so. Gut. So, goldener Kot, den brauche mer. Bissje Scheiße. Ach, morgen vertreibt Kummer und Sorgen. Okay, was hammer hier noch? Klangperle des irgendwie Tallilienpflückers. Alles klar. Ja, die müsse mer ja nur gleich unserer Händlerin do unne gewwe. Sonscht gibt's do jetzt nix, ne? Mol do e bissje runnergucke. Nee. Das losse mer mol schee bleiwe. Gut. Das heißt, jetzt gäng's quasi hier unne weiter. Schade. Gut. Ja, ich weiß ja aa net, ne? Do kennt jetzt theoretisch überall irgendwo an irgendeiner Eck irgendwas sin, awwer ich kennt jetzt aach noch mo Ort der Gnade gebrauche, muss ich jetzt ganz ehrlich sage. Weil mir sin jetzt hier schun widder e Stickche geloff do, ne? Un do wär das jetzt eigentlich, find ich, noch emol an de Zeit. Die nächst Frag is, sieh ich das jetzt richtig, dass es hier jetzt nirgends weitergeht? Das sieh ich doch jetzt richtig, oder? Also wird das quasi heiße, hier unne den Seitearm, den hab ich jetzt gelootet. Un jetzt muss ich quasi widder owwe weitergehe. Kann das sinn? Ich weiß net. Ja, also hier tät ich saan, hier war ich runnergehupst ewe. Un dann hier, ne, hier, do war ich aa schun rüwwergehupst, ne, do war ich aa. Das heißt, hier die Eck, aus meiner Sicht, wär die jetzt abgehandelt. Dann gucke mer mol noch, find ich, ob mer hier, do kommt jo der Fluss irgendwo her, ob mer do noch irgendwo rin kann. Sieht awwer jetzt uff de erschte Blick aach net so aus. Irgendwie so Höhl oder so, ne, nix. Nee, nee, nee. Gut, dann gehn mer widder zurick. Un zwar, wie mache mer das? Gehn mer normal zurick? Gehn mer direkt zum Ort der Gnade? Ich tät saan, mir gehn normal zurick. Un dann könne mer, ah, stopp, hier hoch. Dann könnte mer nämlich die komische Höllenhunde, also die Hunde mit ihre Schwertcher, mit ihre Zahnstocher, die kennte mer dann theoretisch uff dem Weg aach noch emol kaputt schwade. Das gäb dann aach noch emol e paar Rune. Un ja, gut, was? Ja. Hätt jetzt kenne Sinn, ne, dass wenn de Ufzug off is, dass mer dann do unne aa noch was findt, awwer do is jetzt nix. Das war, glaab ich, so fünf, sechs Stick, die gewwe 1500 circa. Das heißt, wär so 9000, wär mer genau, relativ genau bei 100.000. Wahrscheinlich net verkehrt. Kann mer hier? Ah, nee, do war mer schun irgendwie. Oder? Ja, das wär jetzt aach geil, ne? Do so im letschte Eckelche, wo du dann do quasi runner muscht, awwer dann komm ich nimmi zurick, oder? Un hier das Item, das hammer ja schun quasi geholt. Do war irgendwo eens. Glaab ich zumindest. Gut. Jetzt wär's, glaab ich, am beschte so. Hier war nur der Balkon mit dem eene Item, genau. Jetzt wär's am beschte so, ich würd do owwe de Blitzmeister, den tät ich als erschtes mo. Alter, war das e One-Shot, oder? Heftig, oder? Also, ich hatt doch voll Energie, oder hatt ich kee voll Energie? Gut, ich hall mich do jetzt gar net großartig uff mit dene. Nochher geh ich do unne druff oder irgendwas, ne? Do sin die Rune fort. Ich geh jetzt direkt do nuff. Dann hol ich do direkt mei Rune. So. Do han ich die nämlich. So, jetzt komm ich her. Pass uff, do. Nix gibt's. Tschüss. So. Wo is de nächste? So. Gut. Dort unne müsse jetzt aa noch e paar sin. Das heißt, die mache mer jetzt als nächstes. Ja, komm, hopp, was soll's. Ach, dort war er, der hat dort rumgelungert. So. Genau. So, eigentlich müsst jetzt hier unne awwer noch e paar sin. Ach, do is noch so e Blitzmeister. Ich wusst doch, dass do unne aach eener is. Du kannst dei Blitze bei dir behalle, mei Lieber. So, do muss noch eener sin. Genau, do hier de Meister Schild. So. Hört sich das so an, als wär do Skarabäus in der Näh? Ich glaube net, aber gut. Das heißt, jetzt müsst mer quasi hier weitergehe. Is nur die Frage, wie mer hier jetzt runnerkomme. Also, wahrscheinlich könnt mer jo hier runnerspringe, ne? Do hinne is noch e Drache. So, ja, das war jetzt net so gut, aber, also, net so gut gekämpft. So. Gut. Wo krieg ich denn eigentlich? Ach, die steige wieder uff, die Drecksviecher. Stopp mo, stopp mo. Halt. Ich brauch mo kurz 5 Sekunde, 5 Sekunde. Gleich, ja, gleich geht's weiter. Gleich geht's weiter. Was hammer hier? Okay. So. Geh mer do mo grad hinner die Säul. Nemme Schlabbertränkche un dann gucke mer mo. Ah, do unne is er. Do unne is er. So. Tschüss. Gut, mir gucke jetzt zuerscht mo hier owwe noch e bissje. So. Okay, hier is nix. Do müsse mer dann wahrscheinlich peu à peu runnerhupse. Dann hammer hier, is jetzt so nix mehr. Der Baum hier is nur Zierde. Gut, bevor mer das mache, springe mer do rüber. Geh hier emol ums Karree, ob do net vielleicht noch irgendwas is, was mer gebrauche. Ach, stopp. Hier, guck mo. Nee? Doch, do kann mer rin, oder? Nee. Ich würd do gerne rin. Ich würd do wirklich gerne rin. Weiß ich jetzt net. So, egal. Springe mer do rüber. Okay. Un jetzt. Stopp, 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 stopp. Jetzt schää langsam mache, mein Lieber. Schää langsam mache, mein Lieber. Net so hastig. Ja, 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 ja. Shit, do owwe war noch was. Och. So Scheißdreck. Ja, wenn ich Glick hab, bin ich glei tot, dann hat sich's eh erledigt. Dann muss ich eh wieder do runnerschlappe. So. Alter. Do sin nochmol annere, ne? Die haue e bissel stärker rin, oder? Ich meen schon, die dät e bissel stärker rinhaue. So, wie war das jetzt? Mir sin hier. Ja, awwer ich muss doch do irgendwie rinkomme in de Turm, oder net? Ja, uff die Plattform komm ich, glaab ich, net. So. Ja, es is jetzt wirklich die Frage, ne? Ich kennt jetzt natürlich versuche, mei, Wenn ich mei, wie heißt das, heiliger Schade oder wie's heißt, nemme, dann wäre die jo direkt dot. Da misst ich nur mei Katanas austausche. Will ich awwer eigentlich net, weil das Katana, uff dem ich de heilige Schade hab, das hat nur Stufe 5. Un do wär dann, da misst ich bei dem 25er de Giftschade runnermache. Un ach, guck mol, 107, alleweil de Kopp abgespratzt is, hä? Geil. So. Es muss so gehe. Ah, shit. Nein! Alter, was ein Rotz, du, ey. So. Nochmol. Zack, genau. So hab ich mir das vorgestellt. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Jetzt nemm ich do Schlabbertränkche. Un dann sag ich do owwe dem dappisch Bogeschütze Hallo, der geht mir nämlich aa uff de Sack, ey. So. Jetzt springe mer do nochmol weg. Do unne war, glaab ich, noch e Bogenschütze, ne? Ah, jo war do noch eener. Gut, so hatt ich mir das vorgestellt. So, jetzt pass uff. So. Tschüss. Musst du ab und zu mol e bissel durchatme. Ohne Scheiß. Jetzt losse mer. Oder? Wart mol. So, mir sin ewe gleich, ach, hier lang, ne? So, un dann sin mer hier gesprunge. Genau, un dann sin mer do nuff. Do war nämlich noch Item, goldener Pfeil, okay. Irgende Depp schießt do uff mich. Brauch ich natürlich, dass do eener uff mich schießt. Hab ich richtig viel Luscht druff. Alter. Do kannsch mir jetzt sage, was du willsch. Das mache die doch Absicht. Mit Absicht, dass du denksch, oh, guck mol, du kannsch hoch, du kannsch dich an dene dran schleiche. Un dann, zack. Verarscht, do is iwwerhaupt nix. Do is was abgebroch. Lustig. Gut, das hätte mer. So, jetzt is die Frage, wie mer das hier mache. Wär das vielleicht, wenn mer jetzt de Mohgs Speer nemme? Nee, nee. So. So. Pass uff, jetzt kann mer do emol so rin, genau. Dann kann der do aa noch so, zack, genau. Kannsch du widder hinner de Bääm gehe, hinner de Steen, so. Hat er jetzt widder durch de Steen durchgeschlage? Hat er das gesieh? Du kriegsch doch eener zu viel, ey. Alter, komm her. Alleweil hab ich die Schnauz voll von dir. So, wo is der anner Trottel? So. Fort mit dir. Jetzt kommt awwer widder die Blödpassage mit der Springerei. Ah, ja, fascht 's falsche Knäppche gedrickt. Nee. Ja. Ich tät jetzt erscht mol bei der Säul do stehe bleiwe. Un dann tät ich erscht mol warte, bis der e bissje näher is. Do unne is jetzt erscht mol kääner. Genau, so is, jo, genau, soll sich grad rumdrehe, soll sich grad rumdrehe. So, un jetzt schää vun hinne. Jawohl. Boah, der hält awwer ganz schää was aus, oder? Steiht der uff, steiht der uff? Ah jo, steiht der uff. Un der gibt nur 1700, ey. Der hält's Fünffache vun dene annere Viecher aus un die hun genauso viel gebb oder fascht genauso viel. Alter, wer schießt dann do? Geh mer doch jetzt net so uff d'Schlembembel do. Alter, hopp, ich kann doch jetzt net mehr wie zurickspringe. Gut, vielleicht war's gar net so dumm, dass ich... Sonst wär ich do noch herunnergefall, dann wär ich aa druffgang, ne? Wie viel kann mer dann aushalle? Das is doch net normal. Ei, ohne Scheiß, die halle jo bal mehr aus wie so mancher Bossgegner. Un dann gewwe se nur 1700. So, wie viel gibt der jetzt? 1200. Die gewwe 500 mehr un halle es Zehnfache aus. Das is doch awwer net normal. So. Stelle mer uns do hin. Das war vorbei, mein Lieber. Der erschte. Der zwotte. Der dritte. Der vierte. Jetzt gehn mer do schää widder hinner unser Dinges hier. Alter, das sin sogar noch zwee. Schun gedacht, das wär eener. So, kumm, der do noch. Stark, do war doch noch eener. Schun gemeent, ich hätt do drei gesieh. Boah, wie weit is der gefloh allewei, hä? Stark. Ah jo, war do noch eener. Ich wusst's doch genau. Am liebschte tät ich se dort abhange, runnerstupse, ey. So. Jetzt mol was anneres. Theoretisch han ich jo e Bowe. Un den hatt ich jo eigentlich ach so e bissje ufgelevelt. Jetzt kennt ich doch hingehe, das Ding hier ablehe. Nemme hier den Boge plus 8. Giftpfeile sin jetzt vielleicht net die richtige. Goldener Pfeil. Ja, hol ich die meischte davon. Nemme mer dene mo. So, jetzt rüschte mer, stopp, jetzt rüschte mer dene aus. Kriege mer das hin? Treffe mischt mer halt. Ah jo, so ner's gesieh, hä? Cruise Missiles als Pfeile. Der geht mer schun mol nimmi uff de Sack. Kenne mer nix. Kenne mer nichts, gar nichts. Jetzt hon mir nämlich do unne schää unser Ruh. Ja, do kennt mer ach ohne zu hupse runner, ne? Das do is ach zusamme. Das mischt ach geh. Gut, das heißt, do müsse mer gar net hupse. Das is schun mol gut zu wisse. Ah jo, wie hot er mich jetzt widder gesieh, hä? So. Jetzt tun mer se erscht mol do ufpumpe. Noch emol. Komm. Das do gleich hinnerher. Is dann do, genau. So, jetzt pass uff, jetzt hole mer uns das emol. Nemme mer de Speer in zwee Hänn. Gut. Stark. Awwer guckt eich die Energieleist an. Ah, shit. Fascht vergess. Arisch knapp, ne? Knappi Angelegenheit. So, hammer jetzt hier owwe noch was? Also, do is jetzt erscht mol nix. Nur mol aus rein, also rein interessehalber klopfe mir do mol überall an. Awwer wie's zu erwarte war, so e Haufe nix. So. Jetzt is die Frage, ne? Also hier könnt mer theoretisch runnerhupse. Das is ach schun mol gar net schlecht. Uff de annere Seit wär hier drüwwe Ort der Gnade. Un do tät ich sage, den hole mir uns mol als allererschtes. Gut. So. Ja, ne, das is dann wieder die Frage. Wenn jetzt du owwe runnergehupst kommsch, dann kennscht du wahrscheinlich do unne rin. Mhm. Mir hocke uns uff jede Fall gleich hin un dann dun mer uff jede Fall ach levele. Un zum Levele gehn mer in die Tafelrunde. Is die Frage, ne? Wenn mer hier hupse, das kennt gehe, ne? Zu hoch is das, glaab ich, net, oder? Ich weiß net. Ach so, ich muss mich jo gar net hinhocke zum Reise. So. Zerfallendes Farum Azula. Azula. Gut, also gehn mer jetzt zuerscht mol zu de Tafelrunde. Un du dort ufflevele. Nein. Ich glaub hier lang. Ne, hier, ne? Ja. So. Guten Tag. Pass uff. Un zwar, ich tät wieder was verkaafe. 20.000. Ach, ich hätt zuerscht gucke müsse, wie viel. Komm, mir gucke mol, wie viel mer braucht. Ich glaub, mir sin jetzt schon über de 200.000, oder? 209.000. Fuck, is das viel. Viel zu viel. So, dann müsse mer dem noch was verkaafe. Also 10.000. Gut, jetzt noch 10.000er. Gut. Jetzt fehle quasi noch, also hier. So, dann dun mer die zwei noch. Un dann, das misst dann eigentlich reiche. So. Stufenaufstieg, arkane Energie bestätigen. So, un jetzt gehn mer zu der Händlerin un der verkloppe mer jetzt die Klangperle. Das heißt, dann kenne mer uff jede Fall ufflevele. Bei ausreichend Rune natürlich. So. Dann kenne mer nämlich jetzt uffrüste. Acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, siwwe, acht. Ich hatt eigentlich gedacht, dass ich dann ach de Neuner kaafe kann. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Do fehlt ach noch, ne? Shit. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, siwwe, acht, neun, das passt. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, siwwe, acht, neun, das passt ach. Gut. Also, fehlt uff jede Fall hier noch een für die Neuner-Steen. Un hier für die normale, do fehlt ach noch e bissje was, ne? Gut. Dann mache mer Folgendes. Dann beame mer uns wieder zurück. Ich glaub, hier war's, ne? Un dann mache mer mol kurz die Paus. Ey, 2 Minute, 3 Minute, 4 Minute, 5 Minute, mol gucke. Un dann geht's gleich weiter. Ja? So, un wie geht's weiter? Den Sprung hier versuche mer, ob mer do dabei druffgehe oder net. Gut, do sin mer wieder. So, also jetzt 411 Rune, das is kee Thema, das probiere mer uff jede Fall aus. Zack. Gut. Zack. Aha. So. Das muscht jetzt wieder sin, dass do so e Held in de Eck warte dut, ne? Das muscht jetzt wieder sin. Ah jo, was denn noch? Durch die Wand durch, schon erst wieder gesieh, hä? Aber das war einer von dene einfacheren Gegnern. Aha. Aha, wo guckst du an? Ah, okay. Ja, guck du nur do runner. Das is alles in Ordnung. Boah, ey, wie do de Kopp abspratzt. Deetsch ne nur runnerschubse, ey. Kerl. Kann ich das uffnemme? Ja. Gut, also, oh, okay. Aha, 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 aha. Gucke mer gleich mo. Gehn mer jetzt erscht mo hier weiter. So. Un do wär mer jetzt normal runnergehupst, ne? Ja, gut, also viel hot's jetzt do net gebt, ne? Also, ob sich das jetzt wirklich gelohnt hot. Ich sag jetzt mo eher net. Aber ich meen, mir sin net uff der annere Seit. Mir sin net gestorb, ne? Is schon mo Punkt 1. Punkt 2 is. Aha, aha, aha. Punkt 2 is, mir han e paar Rune-Bällcher kriet, also war jetzt ach net verkehrt, ne? Aber nichtsdestotrotz hätt ich mer e bissel mehr erhofft. Ich meen, uns fehlt jo immerhin noch so komische Klangperl, ne? Stupp ne runner. Schää runnergestuppt jetzt, jawohl. Ja, un was is? Krieg ich mei Rune net? Noch tiefer falle kann er net. Beschiss. Das is doch wirklich Beschiss. Ja, ja. Ja, ja, das riecht awwer so noch Fall. Irgendwie, ich kann mer net helfe, awwer. Große Gräbertaille, das is natürlich net verkehrt, ne? Von dene kann mer eigentlich nie genug han. War's das? Ja. Gut, jetzt, gut, da müsse mer wahrscheinlich hier hin, ne? Un dann do nunner. Un dann, deet ich sage, renn ich do einfach derch, weil ich gege die jetzt gar kä Luscht han. Stark. So. Okay, dann hocke mer uns einfach nochmol hin, dann fülle mer nochmol die Fläschche un alles uff. Die Energie un so weiter un so fort. Un dann. Aha. Ah jo. Bleibt er tot? Ja. Hellebarde, Exilritter. Aha, sin die hier im Exil? So is das. Exil von wo? Von der Hauptstadt? Also Leyndell? Oder von woannerscht? Wo kann mer do ach irgendwo runnerhupse? Kann mer hier? Nö, ne, das is jetzt net dafür gedacht, hier großartig runner zu hupse. Gut, dann wär mer jo eigentlich dran, do die Treppe runner zu gehe, ne? Oder? War hier noch was zu hupse? Nee. Gut, gut, gut. Uah. Ja, die halle schon viel aus, ne? Also, wie soll ich denn sagen? Das kommt mir net so zu Pass. Mir wär das lieber, die däte weniger aushalle, bin ich jetzt ganz ehrlich. Aha, das unne is aa wieder e Fall, das sieh ich jetzt schon. Gut, mir gehe se erscht mol hier gucke. Aber hier is erscht mol nix. Unglücklicherweise. Aber was mir mache kenne is, ja, fascht. Und zwar. Wo hammer denn dann hier? Och, warum nur? Warum? Kannst du bitte? Ganz ehrlich, die Steuerung is grauenvoll. Dass ich alles uf irgendwie, uf die gleiche Knöppcher lege muss, ja, oder uf die gleiche Taste. Also, und dann irgendwie mit 30.000 Kombinatione schaffe muss. Wow. Stopp mol. Nee, stopp mol, stopp, stopp. Ja, es ware net viel Rune. Aber ich hab net dran gedacht, dass ich die Fat Roll hab. Ja, weescht was? So. Jetzt geh mir hin, jetzt mache mer jetzt erscht mol das hier. Is er? Do unne. Jetzt kann ich direkt mir entgegeloff komme und runnerfalle. Na, wo laaft er denn jetzt anne? Ach, jetzt is er do unne uf de Eck, ne? Krieg ich das? Eher net, ne? Fuck. In Dark Souls 3 wär er runnergefall, ne? Theoretisch hätt mir das besser gepasst. Kommt der jetzt wieder unne an die Eck? Ja, das is jetzt bleed, ne? Do erwisch ich en halt net, ne? Ja, schon gar net mit dene Hitboxe. Gucken eich doch den Shit mol an. Wo soll denn der de Bowe halle, dass der do unne die Eck trifft? Das is quasi Ding der Unmöglichkeit. Komm. Egal. Oh, gut, wenn du mir das Angebot machst, dann nemme mir das natürlich an. Alter, wie kann mer dann so lang aushole? Das gibt's doch gar net. Eigentlich gefällt mir das, ne? Schön 1500 mit einem Stößche. Stulbe, han ich schon einer. Ich brauch hier de Rest von der Rüstung. Kerl. Tschüss. Gut. Wart. Kenne mer jetzt vielleicht... Das war der, wo do unne war, ne? Wenn mer jetzt quasi hingäng. Alter, jetzt muss ich uffpasse. Ausrüstung. Bogen. Ausrüsten. Ziele. Ja, bleib doch mol stehe, Kerl. Wie soll ich dich do treffe? Ja. Ja. Shit. Ah, ich weeß net, lohnt sich das? Och, komm, weescht was? Das hat doch kee Wert. Geh mer an, do du mer die einfach herkömmlich kaputt schwade, fertig. Was soll denn das? Werd die wohl zu packe sin. So, uff dem Balkon, do war mer, do gab's nix, ne? Ups, sorry. Ich habe Haftpflichtversicherung. Schicken mir das bitte dorthin. Okay. Okay, okay, okay. Do geht's zu dem anner Knilch. Ach, ich mag das einfach net, wenn ich verschiedene Wege zur Auswahl hab, weil do weeß ich nie, wo ich lang muss oder soll. Ja, mer will jo danach nix verpasse. Der hot kee Ausdauerleiste, ne? Der kann's durchziehe. Ausdauerleist braucht der keen. Ich nemme Wette an, wie viel Rune der gibt. Ich würd sage, 2000. So. Komm her. So. Tschüss. Also ich muss schon sagen, der gute alte Maxim Markov, der hat schon recht gehabt. Parry is schon richtig geil. Stopp. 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 Was ach geil is, sich schön von hinne erdolche. Und das muss ich jetzt schon sagen, es is schon ach geil. Also diese Mondklinge oder Mondscheinklinge oder wie se heißt, die is schon ach geil. Doch, die is ach geil. Wow. Shit, han ich net damit gerechnet. War der ewe ach schon do? Nee, das war jetzt so. Das war so überhaupt net gedacht. So. Alter, warum springt denn der net? Tschüss. Sag mol, hat mich das bissje Wirbelwind, jetzt hat mir das jetzt so viel Energie abgezoge, is das jetzt wirklich denne ihr fucking Ernscht? Rüstung der verbannten Ritter geändert. Aha. Na, hopp dann. Ändere mer mol net so viel. Es muss sein, das von hinne, das zieht net so viel ab. Is schon geil, ne? Wie viel die mir dann doch so abziehe, ne? So insgesamt. Also ich mein, das is Endgame, das is schon klar, aber auf der annere Seit, ich hab ja auch schon Level 170 oder so. Also eigentlich hätt ich schon erwartet, dass ich so net nur zwee Schläg schon kaputt bin. Ich find aber manchmal hier die, Ich find manchmal hier die, wollt ich schon sagen, so die Hitboxe schon e bissel merkwürdig, wenn ich ehrlich bin. Just saying. Nee, pass uff. Nee, ja, so wolle mer's. So, jetzt kann ich schon mal wegstuppe. Dann kriegt er do de Schnitzler. Ah jo, de Wirbelwind. Alter, do hab ich net damit gerechnet, allewei. Sag mal, wie hab ich denn den ewe gemacht? Das gibt's doch gar net. Ja, ja, is klar. Shit. Wenn du do eemol 's falsche Timing hoscht, du hoscht direkt die Arschkart gezoge. Der gibt wie viel? 3700, okay, dann revidier ich mei Aussage von vorhin mit, wie viel, was meent der, wie viel der gibt. Do hatt ich jo irgendwie gesagt 2000, sondern der, ich sag jetzt 4000. 3700 und der, der richtig nervig is, der gibt dann 300 mehr. Oh fuck. Und das is das Geile an dem Teil, nämlich, dass du die wirklich stunne. Ja? Net so wie der annere Shit. So. Genau, do war aa noch so e Held. Nee. So. Stopp mo. Ah jo. Durch die Wand durch wieder. Han er's wieder gesieh jetzt. So. Tschüss. Puh, der hat e bissel mehr gehabt, oder? Kann das sinn? Oder meen ich das nur? So, jetzt is hier Folgendes. Do hammer gesagt, mir geht dort noch net runner, sondern mir geht erscht hier runner. Und dann hammer gesagt, hier ging's net. So, und hier war gleich der anner Held, ne? Exakt. Jetzt gucke mer mol, ob mer uns von hinne an den e bissje angeschlich krieche. Mir halle trotzdem e kleines bissje Abstand. Gut. Gut, gut, gut. Deutlich angenehmer. Han ich widder net gesieh, wie viel der geb hot. Das wollt ich ja eigentlich gucke. Schwert des Exilritter. Warum krien ich denn vom Exilritter de Stulpe und 's Schwert, awwer net die anner Richtung? Das versteh ich nicht. So. Gut. Eigentlich hätt ich jetzt gesagt, der hat doch do bestimmt irgendwie was bewacht, oder net? Der hat jetzt einfach nur so do rumgelungert. Das is aber merkwürdig. Do is er, do is er. Geh mer do lang. Mach doch net so viel Krach. Na, gucke mer mo, ob mer uns von hinne an dene anschleiche kenne. Falle, Falle. Falle. Oh, der Drache. Der kann ufwache. Un stuppe ne runner. Genau. Tschüss. Viel Spaß. So, dass das do kee Fall is, das wundert mich jetzt schon e bissje. Das wär eigentlich jetzt wieder so prädestiniert gewes für do den Drache, dass er, ah jo. Ah ja, gut, do han ich jetzt grad net damit gerechnet gehat, muss ich ganz ehrlich sage. Ich hätt eigentlich gesagt, ich war weggesp... Was denn das, wenn's fertig is? Komme die eigentlich... Also ich han jetzt den eine fascht tot gehat. Aber Marikas Pfahl, was will ich denn do jetzt noch sage, hä? Fällt der doch jetzt eigentlich nix mehr in. Ach komm, wenn ich do jetzt durchrenne und dann gibt's hier doch wieder nix. Marikas Pfahl versteh ich aa net. Manchmol gibt's do eener, manchmol net und so, ne? Das is grad, kee Ahnung. Aber was ich ewe sage wollt, ich hab den eene schon fascht tot gehat und ich hab nur so e ganz kleines bissje, also so e Drittel vielleicht von der Energieleischt abgezoge. Naja gut, der war aber jetzt noch net so nah, tät ich sage. Alter, warum springt denn der immer net? Das is doch net normal. Mer kann doch mol springe, wenn ich uff Springe drick. Alter, do musst du so viel, so tief durchatme, wie mer do durchatme muss, das geht jo normal gar net. Was war das? Ach, ich versteh das net, ey, dass mer do immer so gefickt wird in dem Spiel, ey. Ich mein, du hosch em grad quasi ins Kreiz dei Schwert gejagt. Und der steit uff, direkt in die Luft gewirbelt und meiner braucht immer 30.000 Johr, bis er überhaupt mol uffspringt. So, ich hätt jetzt gern das Ding. Und zwar so. Jetzt gucke mer do mol. Ne, hier noch net. Hier muss er ja dann glei komme. Misst eigentlich von links komme, tät ich sage. Ja. Und zwar jetzt schää von hinne. So. Und jetzt? So. Gut, jetzt kenne mer emol hier uffülle. Am beschte direkt hier aach uffülle. Ah, das is mir, glaab ich, e bissje zu wenig agil. So, dann, awwer hier, das war doch de Balkon. So, dann gehn mer do rin. Ach, do kann ich gar net rin. Awwer hier kann ich rin, ne? So, dann hole mer die Mimik. Dann tun mer direkt nochmol uffülle. Wow, das war so knapp, das hatt ich ewe gar net mitkriet. Alter, ich weeß net, wie ich do irgendwie Gut. Jetzt kommsch du dran. Oder ach net. Was is denn das, wenn's fertig is? Ich glaab, es hackt. Is jetzt die Frage, ob mer vielleicht sollte. Komm mol do hoch, bitte. Alter, wie kann mer dann so schlechtes Timing hon? Das gibt's doch gar net, ey. Aha. Alter, ich kann mich glei wieder anhocke. Is schun zwee Fläschcher für die Trottel weg, ey. Komm, geb her. So, nochmol. Och, weescht was? Was soll denn das? So. Gut. Direkt nochmol Schlabbertränkche hinnerher. Un vielleicht nemme mer jetzt de Schmurks Speer in die Hand. Und jetzt? Welche? Zwee Schläg und ich bin tot. Zwee Schläg. Volle Energie gehat. Glaab ich zumindestens. Ich weeß gar net, ob ich ewe die komisch, glaab ich hatt gar net hier dene Trank do genomm, ne? Shit. Nee, sonst hätt ich ja noch e paar Rune am Start. Genau. So. Do hinne kommt jetzt nochmal der anner. Ne? Oder ach net. Oder vielleicht doch. Oder vielleicht überlegt er sich's noch emol. Vielleicht denkt er, oh, die sin awwer stark, das losse mer. So. Ah, okay. Schmiedestein-Shivers, das sin dann vielleicht... Naja, müsse mer mol gucke, was für welche das sin. Unabhängig dodevun kenne mer jetzt hier schun mol ufflevele. So, Stufenaufstieg. Zack, arkane Energie, bestätige, bestätige. Dann gehn mer in die Tafelrund-Feste, tät ich saan, un gucke mol, was das für e Klangperlche war. Düpp, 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 düpp. Zack, zack. Also der Mohgs Speer, der is halt schun geil, ne? Der macht halt richtig scheen Flächeschade un alles falsch. Awwer er is natürlich schun ach e bissel schwerfällig, ne? Also do bisch du dann schun angreifbar in der Zeit, ne? Awwer wenn du dann die Mimik hoscht, die sich uff die Mimik konzentriere un du dich dann so hinne dran stelle kannscht, dann is es gar net so schlecht. So, pass mol uff. Eens, zwee, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. So, un die Neuner fehle jetzt halt noch, ne? Do hoff ich halt, dass mer die Neuner aa noch finne. Gut. So, jetzt is halt die Frag, was mache mer jetzt? Also, allzu lang mach ich nimmi. Awwer hier ware mer jetzt. Awwer do ging jo aa noch der een oder annere Gang links un rechts ab, ne? Tät ich, glaab ich, wenigstens gerne mol gucke, was es dort gibt. Einfach um zu wisse, wie ich weitermache. So, do is der anner Kolleg. So, stupp ne runner, stupp ne runner, stupp ne runner, stupp ne runner. Ja, jawohl. Gib mer dei Rune. Hopp, geb se mer. Ja, stark. Gut. So, hier. Ah, do war so direkt niemand, außer der eine, der war, glaab ich, do im Neberäumche, ne? So. So, jetzt nemm ich einfach noch so eens, weil ich jetzt net weeß, net, dass mer do irgendwie mitte im Kampf die Puschte ausgeht. So. Stark. Jetzt gucke mer do mol weiter. Wo mer do hinne lang komme, theoretisch. Aha, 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 aha. Okay. Okli dokli. Der steht e bissje weit weg von der Kant zum Runnerstupse, ne? Dann. So. Ja, ich mein, do müsse mer schon dann uff Nummer sicher gehe bei so Geschichte. Steinschwertschlüssel, okay. Stull, nee, was denn das? Nee, Beinschutz, okay. Un Großschwert von dem Knilch. Aha. Hammer wieder de Hellebardemeister. Ajo. Stopp, stopp, stopp. Alter, loss doch mol dene Shit weg. Ah, ich war mer ach net sicher, ob ich do hinne vielleicht gleich runnerfalle. Der kam mer jetzt schwerer vor wie der anner am Ingang, oder täusch ich mich dann do irgendwie? Kä Ahnung. Ich weeß wirklich net. Wenn mer net immer den ganze Kram von neie mache misst, dann deet's jo wirklich gehe, awwer so is es halt echt nervig. So. Gut. Das hätte mer geklärt. Lass mich streiche. Oh, do bin ich alleweil e bissel panisch, wa? Merkt mer immer, wenn ich so scheen uff die Maus druff hämmere quasi. So. De nächste. Der war jetzt, glaub ich, hier unne, ne? Genau. Ach, welche? Das sin zwee Schläg un du bisch fort. Das is doch net normal. Warum hot denn der kee Ausdauerleiste? Guck mol, wie der do rumzapple kann. Der sieht doch gar nix mit dem Tuch über de Aue. Ohne Scheiß. Na, das so. Hier lang. Ja, ich will halt einfach das eene Item noch hole. Weescht, dann wär ich schon zufriede. In der Annahme, dass es dort net weitergeht. Ah, stopp. Was hat der do? Ja, das hol ich jetzt aa schon drei oder vier Mol, ey. Ach komm, mir nemme so scheiß Ding. Was soll's? Du duscht deine scheiß Wirbelwind jetzt erscht mol net mache, mein Lieber. Tschüss. So, nix. Jetzt nemme mer hier das, ne, das, so, genau. Stulpe vom verbannte Ritter, alle hopp. Jetzt gehn mer mol uff Nummer sicher do. Ey, ich versteh das net. Das is e Schlag, ey. Un das is One-Hit quasi. Un ich versteh ach net, warum der manchmol dann sterbe tut un manchmol net. Also ich meen, ich mach jo dene net jetzt irgendwie kürzer wie normal. Ne, hier bin ich net richtig, ne? Hier muss ich lang, oder? Hä? Guck mol, do unne is noch e Ort der Gnade. Was is denn das? Wie der innerhalb von 5 Meter zwee un davor halwer Kilometer lang gar nix. Kenn ich eigentlich schon wieder eener zu viel kriege. Un wo geht's dann do lang? Ach, ja, ihr Leit, ich weeß jo aa net. Ach, welche? Es hat die kee Wert, pass uff. Mir gehn jetzt hin. Mache hier mo so e Marker hin. So. Dann mache mer hier irgendwo noch e Marker hin. Ach jo, du bisch doch ach ein... Wo guck ich jetzt hin? Hier hin, ne? Also do, hier, zack. Ich hock mich jetzt überall hin. Dass ich das Fläschelche wieder hier neu hab. So, dann gehn mer do hin, setze noch e Marker. So, do in de Gang. Un do vorne war ja eigentlich aa noch der große Ausgang. Das heißt, na gut, weiß ich net, ob das vielleicht zweemol sogar das gleiche is. Nee, do, ne? Dort owwe war mer aa noch net. Ah, stopp. Das brauche mer awwer aa kee Marker. Sondern mir stuppe den jetzt nochmol do runner. Ich weiß jetzt net so genau, ne? Muss ich dazu jetzt noch irgendwas sage? Ich mein, ich han den jetzt schon fünfmol do runnergestuppt un jetzt muss er do runnergefall. Un jetzt natürlich net. Kann natürlich aa am annere Schwert leie, ne? Wär jetzt natürlich net ausgeschloss. Gut. Ja, ne? Do driwwe müsse mer aa noch anne. Un wie mer dort jetzt hinkomme, weiß ich natürlich aa net. Das heißt, mach ich mol hier noch so Ding hin. Kee Ahnung, zack, das is noch Item. So, jetzt brauche mer das Schwertche, so. So, das werd jetzt zu mache sin, dass mer do emol wenigstens mol gucke, das, was do hinne noch is. So viel war das doch jetzt gar net. Herrgott Dunnerwetter noch emol. Du guckst in die falsch Richtung, mein Lieber. Ich hatt's annerscht geplant, awwer mir nemme das aa so. Gut. So, pass uff, komm her. So. Das Ding, das Ding. Das nemme mer glei aa noch. Jetzt tun mer se erscht das Ding nemme. Das werd doch zu mache sin, das gibt's doch net. So, jetzt nemmsch das. Auf geht's. Jetzt gebsch dem von hinne een. So. Jetzt stupsch en weg. So. So macht mer das. Alter, wie oft soll ich dann dieses fucking Großschwert noch krieche? Gib mer doch emol was Ordentliches. Gibt's doch net. So, und jetzt tät ich gern, also, auf ein Neues. Wie lang kann der dann Flamme blose? Das gibt's doch net, so was. So lang müsse mer, ne? Aber das Mondschleier-Ding, das is schon irgendwie geil, find ich. Das hat halt. Wow. So. Komm her. So. Gut. Auf geht's. Kann ich hier mei Mimik rufe? Na, der is net. Das wär's jetzt gewes, ey. Der hätt ich die ruckzuck gehat. Also jetzt mol ohne Scheiß, die sin, find ich, schwieriger wie so der ein oder andere Bossgegner, den ich schon gehat han. Das war so net gewollt, wenn ich ehrlich bin. Ah jo, das Großschwert han mer ja noch net. So, jetzt tun mer das nochmol genau. So, zack, jetzt so rin. Nee, lass du doch den mol abdingense. Renn, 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 renn. Mir wär's ganz recht, wenn du das do, ne? So, renn noch e bissje. So. Jetzt. Wo is er? So. Alter. So e Aktion do draus zu mache, in dene scheiß Gang rinzukomme, das gibt's doch gar net. Gut. So, und das wär irgendwie zweemol Drachefett oder so. Nein! Wow. Ja, an dene han ich gar nimmi gedacht. Ach shit, do war ja ach noch eener. Fuck. Warum werre die da nie gestunt und ich werre immer unnerbroche, meine Schläg? Die nie. Das versteh ich net. Also wenn ich jetzt irgendwie Level 10 wär, tät ich sage, jo, alla hopp, aber Level 170. Hallo, hallo. Es kann's doch net sin. Also werklich net. So. Geh mer do rin. Ajo, du Trottel, ey. Sei doch mol ruhig. Schee von hinne, stark. Stupscht ne weg. Dann machscht noch emol hier de Zap-Zarab. Danke. So, un jetzt renne mer do links. Nochmol links. Dann du mer gucke, dass mer uns hinner dene schummele. So. Da is der nämlich schun mol weg. So. Nein. So. Jetzt wär die Frage, wie komme mer do rüwwer? Ja, so gsieh halt gar net, ne, oder? Weil do is jo so jetzt eigentlich nirgends großartig Abgang oder so, ne? Es is halt alles, es is schun so bissje, wie soll ich dann sage? Auffällig. Is auffällig das richtige Wort? Nee, verdächtig is das, was mir gesucht han. Verdächtig is das Wort, was mir gesucht han. Ne? Der dreht uff, ich kann nimmi schlaan uff eemol. Awwer wenn ich irgendwie was mache, do schlaat der als weiter. Das interessiert den net. Weil ich kennt mer vorstelle, dass do vielleicht do links noch irgendwo was is, wo ich runnerhupse kann uff die anner Plattform. Weil das tät ich dann eigentlich ganz gern noch emol schnell ausprobiere. Es wär natürlich scheen, wenn mer jetzt an unser Ranger nochmol dran käme. Ja, gut, das kriege mer. Zack. Mach direkt nochmol. So, dann kann ich mol zurickspringe, genau. So, un noch emol. Stopp. Geb de Rescht. Jawohl. So. Mehr wollt ich jetzt gar net, weil jetzt will ich nämlich hier mol gucke. Also, hier is uff jede Fall so schun emol nix. So, do is ach net, ne? Ich müsst quasi noch eens weiter no links. Also jetzt so gsieh no rechts, annerscht no links. Ah. Okay. Ach so, do sin mer herkomm, ne? Do sin mer herkomm. Ja, ja, ja. So, kenne mer vielleicht do de Balkon nunner? Nee, do sin mer nämlich do. Genau. So, dann wär die, un hier, do hammer ewe schun gsieh, ewe net. Genau, ja. Okay, do misse mer tatsächlich mol dort owwe rechts um die Eck gucke. Unne wär ach noch was, ne? Wenn ich jetzt dort so runnergucke un die Kart uffmache, dann wird das quasi heiße, so hier irgendwie, so irgendwie, do. Oder do, wie auch immer. Ja, do mach ich dann einfach emol noch so Ding anne. Dann gucke mer mol dort runner, ob mer uns do runnerfalle losse kenne. Awwer do hatt ich doch, glaab ich, schun emol geguckt. Do war, glaab ich, net so viel zu hole mit runnerspringe. Nee. Ne? Is nix mit runnerspringe. Ne, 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 do geht nix. Boah. Ja. Weiß ich jetzt awwer aa net, wie ich do unne ankomme. Bin ich jetzt ganz ehrlich. Das is jo quasi do links un rechts, ne? Also quasi dat. Oder, was natürlich theoretisch aa sinn kann, das gucke mer jetzt einfach mol noch kurz. So, wenn ich jetzt do hingeh un saan, ich schub se hier hin. So, un dann quasi hier hin. Wo bin ich dann? Aha, do is schun mol eener, wo ich kee Bock druff han. So, jetzt nemme mer das Ding. Dann nemme mer das Ding. Dann nemme mer das Ding. Okay, dann dut er uns net siehn. Es is manchmal echt so nervig un dumm, ey. Ich glaab, die war das. Ja. So, runner. Jetzt gehn mer do schää vun hinne, jawohl, schää do auße rum, wie mer das ewe schun emol gemacht han. Schnappe mer uns jetzt zuerscht mol das Ding. Ja, Runebode han ich doch 30 davon. Alter. Wart, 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 ich kipp hinne um, ich kipp hinne um. Ach, doch net. Zack. Ey, do gibt's jetzt nix. Der muss jetzt verdruspelt werre. Fertig. Ich mein, mir han ja alles, was mer wolle. Nee, fascht. Ja. Welche langsam han ich do awwer echt kee Luscht mehr. Packt er's dann? Nee, dann packt er's aa net. Also ich muss wirklich hupse. Jetzt hatt ich gedacht, naja, mer kennt mol gucke, wie viel Rune un Gedöns mer han, awwer gut, so viel wär's an un für sich aa net gewes. So, kann ich jetzt bitte eenfach mol. Ich versteh net, warum hot dann der immer so schnell die dumm grün Leist leer? Das gibt's doch net. Ich hon jetzt ee Schlag gemacht. Ja, dann gehn mer glei do de Ufgang hoch. Ich weiß, es kann natürlich sinn, dass es irgendwie Ufzug oder so was is, ne? So, komm. Echt, es regt mich so uff, ey. Es regt mich echt so was von uff. Wo kumme mer do jetzt raus? Okay. Na gut. Mach net so viel Klämm. Aha, aha. Ah, shit. Der guckt in unser Richtung, ne? Oder guckt der in die andere? Doch, der guckt in unser Richtung. Das gefällt mir net. Komme mer jetzt von hinne? Der steht da wieder genauso dumm hinner der Säul. Ach komm, renne mo weg, du. So. Jetzt pass uff. Jetzt nemmsch das in die Hand. Nemmsch du. Ja, jetzt haut er ab, ne? Jetzt hat er Schiss gekriegt, wie er gesieh hat, was ich mit seinem Kollege gemacht hab. So, das Ding is jetzt folgendes. Jetzt theoretisch kann mer jetzt hier lang gehe. Aber scheinbar kommt mer do ja aa noch irgendwo raus. Asche des Bestienmenschen, okay. Ah, hier is noch was, okay. Dunkelschmiedstein der Stufe 9. So, das heißt aber, das Ding hätte mer jetzt eigentlich, ne? Mir gucke gleich noch mo kurz, ob mer quasi dort alles hon, wo mir ewe, oder net alles, oder noch e, zwee hon, wo mer ewe de Marker gesetzt han. Wo komme mer jetzt raus? Müsste mer ja eigentlich wieder hier in unserm Ah. Aber sonst geht's hier nirgends weiter, oder was, hä? Nee, also das war jetzt nur Ort der Gnade. Für was? Also, ernsthaft? Weil es is jo Sackgass in der Eck do. Und do komme mer in de Thronraum. So, jetzt müsse mer gucke. Und zwar hier emol links. Ah, hier is de Ufgang. Hier is aa Ufgang, aber hier könne mer jetzt gucke. Nee. Stuppe mer den mol runner. So, aber do driwwe dene, ne, das Ding do driwwe hammer. Das heißt, das hier könne mer auf jede Fall lösche. Gut. So. Dann is hier der eine Abgang. Und hier geht's dann mit Sicherheit ach weiter. Ne, das is quasi das Teil hier. Dann mache mer mol hier noch en Marker hin, dass mer hier quasi weitermache müsse. Hat er den jetzt gesetzt oder net? Ja, es is doch in Ordnung. Och, hopp. Das muss doch jetzt wirklich net sinn. So. Hier wollt ich die Fahn setze, genau, so. Oder ham mir... Naja, wahrscheinlich war hier dieses Schwert quasi das gleiche wie die Fahn. Und do driwwe hatte mer dann nochmol e Schwert gesetzt. Komm, das Schwert mache mer ach weg und dann mache mer ach e Fähnche hin. Gut, dann müsse mer dann gucke, wie mer do druff komme. Das werre mer noch irgendwie hinkriege. So, und dort war jetzt quasi dieser andere Ort der Gnade, oder? Exakt. So. Das heißt, dort, wo jetzt dieser Ort der Gnade hier war, hier, da hatte ich e Schwertche gemacht, weil ich gedacht hab, hier geht's weiter. Stellt sich raus, dort geht's gar net weiter. Das heißt, den kenne mer wegmache. So, jetzt gehn mer hier hin. Un dann gucke mer mol runner, ob mer jetzt bei der Aktion do unne dieses eene Ding vielleicht sogar zufällig aach noch geholt han. Das war hier in der Richtung, glaub ich. So, ne, das Ding do unne hammer jetzt aach geholt. Das heißt, das Ding hier kann aach weg. Un dann wisse mer quasi, hier geht's das nächste Mol weiter. So, von doher, tät ich sage, ihr Leit, mir mache für heit nochmol Schluss. Ich sieh schon, das Gebiet koscht mich sehr, sehr viel Nerve. Ich weiß jetzt net genau, wie viel mir von dem Gebiet schon han. Ich tät sage, vielleicht so die Hälft ungefähr. Vielleicht net ganz. Mol abwarte, ne? So, un dann, was übrigens aach noch is, wenn mir do irgende Gegner mache, ich weiß jetzt net genau welcher, dann erscheint hier aach noch e Ort der Gnade. Uff der annere Seit kennt mer natürlich aach mol kurz gucke, ob mir vielleicht diesen Ort der Gnade, ob der vielleicht schon do is, ob mir den Gegner vielleicht schon gepackt han. Ich weiß net genau, was für eener das war. Müsse mer dann hier owwe links, denk ich. Ja. Links, ich weiß net. Weil mir müsse dort irgendwie runnerkomme. Un das is halt das nächste Kritikpunkt an dem Spiel, der gravierend is. Mer sieht halt net wirklich, so topologisch, is etwas owwe oder unne, ne? Ah, okay, das hatte mer schon emol. Das war, glaub ich, irgendwie Gegner, ne? Oder wie war das? Ich mein, das wär Gegner gewes. Ich mein, der is mer schon mol. Ah, doch net. Gut, wahrscheinlich kommt dann hier irgendwie Ort der Gnade hin, denk ich. Hammer do aach schon mol, hammer den aach schon mol benutzt? Ach, hier geht's hoch. Okay, wo geht's dorthin hoch? Ah, okay, das is quasi ganz am Anfang. Nee, dann gehn mer do nochmol runner. Ich will vielleicht doch nochmol in den Innenhof gehe, aber ich glaub, das hammer net. Das heißt dann irgendwie Leyndell, Hauptstadt der Asche oder so ähnlich. Oder Asche, Leyn, was, irgend sowas in der Art. Kommt die jetzt net so genau drauf an. Also ich kennt mer halt vorstelle, dass hier in dem Rondell quasi dann erscheint. Hier is hier mol schon mol nix. Ne, do hinne aa net. So, aber das muss hier irgendwo in dem Bereich hier irgendwo sin. Jetzt könnt mer halt noch irgendwie gucke, ob mer do hier unne zu den Häuser kommt. Ob's dann vielleicht dort unne irgendwo is. Gut, do, ne, komme mer net nuff, ne? Na. Okay. Dann wär die nächst Idee. Genau, das, wenn mer jetzt hier runnergeht, dann käme mer jo aach do nunner. Okay, hier. Wo geht's do hin? So. Das wär halt die Alternative, dass das dann hier irgendwo wär. Aber do is jetzt zunächst aach nix, ne? Ja, ich weiß net, ich glaub, so weit sin mer aach noch net. Bleibt der tot? Jo. Ja gut, do unne kennt natürlich noch was sin. Ja, do sin mer ja aa schun mol raus, awwer do is das alles net, ne? Das is irgendwie woannerscht. Ich weeß jetzt halt net genau wo. Un ich glaab, mir han das aa noch gar net freigeschalt. Do muss mer erscht so bestimmter Gegner mache, awwer den hammer, glaab ich, noch gar net. So, vun doher, dann gehn mer doch nochmol zurick. Wart, do war's. So, jetzt awwer. Jetzt hammer's awwer geschafft. So, das war's widder. Das Level is jetzt vielleicht net ganz so schlimm wie der dabische Haligbaum, awwer der geht mer schun aach richtig uff de Sack, der Level hier. Awwer gut, mir han, denk ich, so knapp die Hälft vun dem Level gepackt. Mir han die Alexander-Quest 3 e bissje vorangetribb, Klangperle gefunn, e Level hammer immerhin geschafft. Vun doher war's, denk ich, ganz okay. Ich hoff, ihr hattet e bissje Spaß. Bitte gebt mir e Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal un dann sehn mer uns beim nächsten Mal wieder. Danke fürs Zuschauen un bis zum nächsten Mal. Ciao.